Nĩ mũvea mũno Lina Mũsangi kwondũ wa livoti ĩsu. Na twĩsonga na mbee o ũtetinĩ nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩwamũtũla mũtĩ mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nũndũ wa kũtangaasa kũmũkwata mbau Raila Odinga kũkitĩa ũsumbĩ. Aiweta Uhuru ta ũtwaĩte nthĩ ĩno naĩ vyũ, o na kũvikĩĩa mathooa ma malĩu makambata. Aineenea kĩwanzanĩ kya Thika Stadium kauntinĩ ya Kiambu, ũmbanonĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, Ruto nĩwamwenda Uhuru aĩkĩĩthye kana Raila asindwa ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ akeetĩkĩla na kwĩnũka na mũuo. Joseph Kĩtheka na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Ũmũnthĩ, mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto na kĩkundi kyake kya Kenya Kwanza nĩmatambũka kauntinĩ ya Kiambu. Matambũkĩte kĩwanzanĩ kya Thika Stadium, atongoi aa nĩmathekeea ĩtambya ya ĩyoo ya ũmbano wa Azimio la Umoja. Amwe ma atongoi kuma vaa Ũkamba matongoew'e nĩ mũmbunge wa vaa Masakũ, Doctor Victor Munyaka, na Jonathan Mweke, ũla ũkwĩte kĩvĩla kya ũgavana kauntinĩ ya Kitui, nĩmavũthĩĩsye vaasa ĩtambya ya Kalonzo Musyoka kwĩtĩkĩla kũthũkũma na Raila Odinga ĩngĩ ya katatũ. Jana sisi Wakamba tulipata aibu kubwa sana. Aibu kubwa sana. 2012 tulikuwa ndani ya serikali vizuri, tukadanganywa. Tukafuata yule mzee wa kitendawili, zama, tukapotea. 2017 tukahangaishwa tena, tukaenda kweli huko tena opposition, tukapotea, tukazama. Sasa mara ya tatu kweli tutaingia huko ODM, tuzame tena? Mimi nimetoka Kitui na wacha niwaambie watu wa Thika, Ukambani yote imesema haitaingia ODM. Kalonzo ameenda peke yake, sisi tuko na William Samoei Ruto. Kalonzo kwenda kwa Azimio, yeye anaenda peke yake. Na hii ni sababu Wakamba tumepigia huyu Raila mara mbili, tumechoka, ameanguka mara mbili, na hatutaki kuanguka mara ya tatu. Mũnini wa mũsumbĩ nake ndanaselewa kũmũtũla mũtĩ mũnene wake, ũla nĩ mũsumbĩ Uhuru Kenyatta, kwa kũkwatana na Raila Odinga na kũmũtesa ona ĩtina wa kwĩthĩwa maũngamĩte ĩmwe kwa ĩvinda yĩasa. Nĩwaweta we ta mũndũ nĩwamũekea na nde na ũndũ nake. Mimi nimetembea na wewe wakati ulikuwa unahitaji ndugu wa kutembea na yeye. Mimi nataka nikuambie rais, kwa miaka 4.5 umetutesa, umetuhangaisha. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa ndugu yangu rais, mimi nataka nikuambie, umetufukuza kwenye makamati ya bunge, umevunja chama yetu ya Jubilee, umetuita majina tangatanga, umetuita wezi, umetuita takataka. Lakini nataka nikuambie ndugu yangu rais, sisi ambao unatuhangaisha, sisi ambao unatutesa, sisi ambao unatuita majina, sijui takataka, sijui wezi, my friend, sisi ndio tulitembea na wewe. Sisi tumeona yale umetufanya, lakini kwa sababu sisi ni wacha Mungu, sisi tumekusamehe. Sisi rais, tumekusamehe na tumekuachia Mungu. Sisi ndugu yangu rais, tumekusamehe. Ruto nĩwavũthĩĩsye vaasa ngwatanĩo ya President Uhuru Kenyatta na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga, aiweta Raila ta mũlati wa serikali, aiweta ta ũlĩtwe nĩ Akenya na kũmaeka maendee na kũnyamaa. Wakati ulikuwa unaendelea na project hiyo, umesema kwa miaka 4, hiyo project ya kutengeneza Kibaraka, while you concentrated all your efforts in this project kitendawili to try and create a puppet president, a stooge president that will protect the interests of a few. I want to tell you, my brother president, the Big Four plan collapsed. I want to tell you, Mr. President, the prices of basic commodities went up. I want to tell you, Mr. President, the EACC, the DCI, and the KRA were weaponized against ordinary Kenyans, against businesses, and against leaders in this country. Mr. President, even the boda boda industry is under siege from people who want to destroy the of others. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo.